Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kali ini aku mau makan pakai nggak ada lauknya teman-teman. Kita mau makan pakai ati ampela ya teman-teman. Ati ampela mercon. Langsung aja kita tuang teman-teman. Masih panas teman-teman. Tambah lagi. Oke teman-teman, sebelum makan kita berdoa dulu. Coba dulu hatinya. Bismillah. Ampelanya teman-teman. Masih panas. Habiskan aja teman-teman.
Gigatan terakhir.